Nyob rau xyoo no, thaum ua liaj ua teb tag nrho, Pob Tsuas thiab Npis thiab Zeb lawv tseem xav laj txog qhov yuav mus ntshav hav zoov tua nqeeb noj. Tab tom nyob txog rau lub sij hawm uas Npis thiab Zeb nkawd tseem sab laj txog qhov yuav mus nrhiav nqeeb noj seb yuav mus rau lub roob twg thiaj ntxim tseem muaj tsiaj. Ces kuj nyob rau lub sij hawm thaum uas nkawd tseem tham tham lus ua ke ntawd xwb ces Pob Tsuas kuj ho tuaj txog thiab. Ces Pob Tsuas thiaj li ncaj nraim rau puag tom uas Zeb thiab Npis nkawd uas yog tham txog qhov yuav mus rau lub roob twg thiaj li tseem muaj tsiaj loj thiaj li tseem ntxim uas yuav tau tua tsiaj. Ces thaum Pob Tsuas los txog ntawm uas Zeb thiab Npis nkawd, ces lawv kuj ho los tham tham ib nyuag pliag ces lawv kuj nrhiav tau chaw uas npaj yuav mus lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm no xwb ces nyuam qhuav tham txog xwb los yeej muaj siab lawm ces tseem yuav npaj tsuag tsuag li tag kis tej sawv ntxov yuav npaj mus. Ces lawv tseem tham tham li ntawd xwb ces lawv cia li tsum li ntawd lawm nyob rau hnub no. Nyob rau hnub tshiab thaum sawv ntxov xwb ces lawv twb npaj tau lawv cov khoom uas yuav mus yos hav zoov tuaj nyob ua ke ntawm uas Pob Tsuas lub tsev lawm. Lawv tseem muab tej uas phom thiab tej nab coj los kho kom zoo zoo uas tsam lawv mus es tsis nco qab los yog tsam lam poob tom tej kev lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum uas lawv npaj tau txhua yam txhij txhua raws li lawv lub siab xav lawm ces lawv thiaj li tseem npaj sawv kev aub nab thiab nqa phom uas yuav mus raws li lawv cov hom phiaj uas lawv xav cia, seb puas yuav tau tua tus tsiaj loj tus dab tsi nyob tom hauv ntej tos lawv. Lawv peb leeg kuj mus tau ntev thiab tau ntau xuab moos dhau ntau lub roob thiab ntau lub hav heev lawm, tab sis kuj tseem tsis tau txog lawv lub hom phiaj uas lawv yuav mus thiab. Ces lawv thiaj li tseem mus tag zog rau puag pem hauv ntej raws li lawv lub hom phiaj uas lawv xaiv tseg nyob rau puag nram zos uas lawv yuav tuaj. Ces thaum uas lawv tuaj txog rau lub zoov uas loj thiab tob tshaj plaws uas tsis tshua muaj neeg mus txog ces kuj pom hais tias muaj neeg tsiaj ntau yam uas mus mus los los tshiab tshiab qub qub, ces lawv thiaj li txiav txim siab yuav nyob rau lub zoov ntawm ib hmo seb puas tau tua li cas. Au yog li cas xwb, hmo no xav peb pw no ib hmos xwb os. Lub sij hawm uas Pob Tsuas hais li ntawd tag nrho ces Zeb thiab Npis nkawd kuj pom zoo thiab, ces lawv kuj yuav nyob ua ke ntawm lub hav zoov no ib hmos seb puas tau tua tsiaj li cas, vim hais tias kuj pom neeg tsiaj, cov tsiaj loj tsiaj me los yeej pom neeg mus mus los los tshiab tshiab qub qub li ntxim yog tau tua tsiaj nyob rau hmo no los tag kis tej. Ces lub sij hawm thaum uas lawv tuaj txog ces kuj yuav tsaus ntuj nyob li ntawm 4-5 moos no lawm thiab. Ces Pob Tsuas thiab Zeb nkawd ces tseem yuav npaj phom zoj zees yuav mus tua tsiaj lawm vim hais tias pom neeg tsiaj tshiab tshiab qub qub xwb ces tseem ua rau siab kub lug yuav nyob tsis taus li lawm, yuav tau tawm mus yos ncig tej nyuag qab roob qaum roob seb puas tau tua li cas. Ho ntawm Npis ces tuaj deb deb sab sab thiab ces Npis tseem yuav nyob qhov chaw thiab yuav npaj mov tos nkawd xwb. Nyob rau hmo no ces Pob Tsuas txawm mus yos ib nyuag deb tsawv rau puag pem roob lawm ces Pob Tsuas txawm mus pom ib tug mos lwj tab tom noj noj zaub. Ces Pob Tsuas thiaj li tseem maj mam nyas tus mos lwj no seb puas tau tua li cas. Ho nyob li ntawm Zeb ces kuj tua tau ib tug hluv ntsaj dawb nrog ib tug lau qaib qus ib liab ploog, thiab kuj tseem yuav npaj rov qab los rau ntawm chaw nyob uas yuav coj los ua mov rau lawv noj rau hmo ntawd. Rau lub sij hawm uas Zeb tab tom los ntawd ces Zeb txawm los txog ntawm lub hauv paus ntoo ua cas pom ib yam txawv txawv nyob rau ntawd. Ces Zeb tseem saib na ua cas muaj ib lub taub hau pob txha nrog ib lub hub ntoo qub qub lawm. Tiam sis ntawm lub hub ntoo hauv tseem muaj ib txoj saw kub uas nrag ntshus nyob rau hauv xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd xwb ces Zeb txawm tsis tos ntev dab tsi li, Zeb txawm muab kiag txoj saw kub ntawd nrog Zeb lawm. Yeej tsis nco qab xav txog qhov yuav muaj teeb meem tsaws los tom qab txog dab tsov tej, yeej tsis ntshai txog li. Pom txoj saw xwb ces cia li ntshaw dhau thiab muab nqa mus lawm. Nyob rau hmo no ces lawv peb leeg tseem yuav muab tus lau qaib qus thiab tus hluv ntsaj dawb coj los ci rau lawv ua mov rau hmo no. Ho li ntawm tus mos lwj ces tag kis lawv mam li yuav muab coj los tseev coj los lav qha uas yuav coj los mus rau tam tsev rau poj niam me nyuam noj thiab. Nyob rau lub sij hawm uas lawv tab tom ci tus lau qaib qus thiab tus hluv ntsaj dawb no ces lawv yeej tsis nco qab txog hais tias uas nyob twj ywm tsam muaj dab muaj tsov uas yuav los hnov lawv li. Lawv tsuas yog tham nrov thiab hais txog lawv txoj kev zoo siab uas tuaj tau qhov chaw muaj tsiaj thiab tsiaj coob. Tag kis kaj ntug mas ntshe yuav tau mus tua tsiaj lom zem ntwg tsawv siab ntshaw xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum uas lawv ci tau tus qaib thiab tus hluv ntsaj dawb ntawd siav lawm ces lawv tseem yuav npaj hais tias yuav noj mov xwb. Ces ua cas lawv sawv zom zaws. Lub sij hawm ntawd uas Zeb tseem tig mus saib rau puag tim lub hauv paus ntoo qhuav na, ua cas pom ib tug dab tsi txawv tshaj plaws nyob rau sab tid, ua rau Zeb thiaj li tau dhia ib sab. Thaum uas Zeb dhia hla qhov cub mus rau puag tim ob tsob ntoo me tid lawm, ces Pov Tsuas thiab Npis nkawd kuj xam mus xam los kuj tsis pom muaj dab tsi thiab. Ces Zeb yeej paub hais tias tim txoj saw lawm ces Zeb thiaj nqa txoj saw coj los pov rau hauv qhov cub yam tsis ntshai tias yuav muaj dab tsi tshwm sim li. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Zeb muab txoj saw pov rau hauv qhov cub ib nyuag pliag ces thiaj li tshwm sim ib lub suab quaj yam txaus ntshai tshaj plaws, ua rau lawv ceeb thiab xam ncig mus ncig los ib cheeb tsam ntawd lawv kuj tsis pom muaj dab tsi tshwm sim thiab. Twb dhau los rau lub sij hawm uas thaum lawv noj mov tag lawm, ces Zeb sab sab ces Zeb txawm los pw ua ntej lawm. Kuj no no thiab ces kuj tsis muaj pam dab tsi vov ces lawv txawm los pw ncig qhov cub xwb. Ho ntawm uas Npis thiab Pov Tsuas nkawd ces nkawd kuj txawm los tham lus tham pem ua si, tseem tsis tau xav pw thiab. Nkawd kuj txawm tham txog txoj kev tua tsiaj thiab tag kis yuav mus li cas rau li cas thiab kuj los tham txog txoj kev ua liaj ua teb seb ib ntus no ua li cas lawm thiab. Ces nkawd kuj tham mus tham los yam ntev loo tsis nco qab txog qhov yuav tsaug zog thiab yuav los pw. Ces lub sij hawm ntawd nkawd kuj nyob nyob los txog li 11 moos ib tag hmo lawm ces kuj tsis nco qab txog qhov yuav tsaug zog. Tab sis ua cas tam sim ntawd cia li hnov ib lub suab mus kev thiab tsuj tej nplooj qhuav ntawd mus mus los los zoo yam li ib tug neeg los ib tug dab tsi uas xuab taw mus mus los los tsaws tej ntawd ncig lawv ib thaj tsam ntawd li. Nyob rau lub sij hawm uas nkawd tseem tham tham lus xwb ces txawm tawm ib tug dab tsi uas txaus ntshai tshaj plaws ntawm qhov tsua tsaus ntuj los. Ces thaum sij hawm tawm los ces nkawd tshwj xeem dhia mus rau puag tim sab ntug cub sab tid lawm. Ho ntawm Zeb ces cia li nti tsis tau, tsuas yog tsa tau lub taub hau xam mus xam los xwb. Zoo ib yam li ko taw thiab tes tej txhav tas yeej nti tsis tau li lawm, tsuas yog lub qhov muag pom thiab lub taub hau tig mus tig los tau lawm xwb. Saib yeeb yam ntawm tus dab no mas ntxim neej chim heev, vim hais tias Pob Zeb muab nws qhov khoom nqa los lawm, Pob Zeb kuj tsis muab xa rov qab tseem coj mus hlawv lawm thiab, ua rau tus dab no tsis txaus siab nws thiaj li tawm los rau lawv pom. Thiab nws kuj tau los taw taw tes rau Zeb ib nyuag pliag ntawd ces nws kuj tseem cia li ploj ntshis rov qab mus rau qhov rau tsaus ntuj lawm, tsis paub hais tias xyov mus qhov twg lawm, ntiaj teb cia li ntsiag to lawm xwb. Nyob rau yav tag kis kaj ntug txoog xwb ntuj twb pom kev tsis tau zoo, ces lawv tseem muab tus mos lwj nws hlais tsuag tsuag tej qho nqaij ntshis zoo nqa xwb ces lawv tseem cia li sawv ntxov los mus tsev lawm, vim hais tias kuj tsis tau luag nyob rau lub hav zoov no ntxiv lawm thiab, kuj tsis tau luag yuav mus laij qhov twg ntxiv lawm thiab los yog mus yos qhov twg lawm, ces tseem cia li sawv ntxov sib xeem los mus tsev lawm xwb. Ces thaum lawv los txog tsev sij hawm li ob peb hnub tom qab xwb ces Zeb txawm pib mob. Ces tus txiv neeb twg tuaj kho los yeej kho tsis tau, lawv yeej hais tias yuav mus tsaug lawm, thiab tau ua txhaum lawv loj heev lawm, ces lawv twb muab Zeb ntsuj ua ntej thaum uas Zeb yuav los txog tsev no lawm. Lawv tsuas yog tso lub cev los rau lawv tau ua dab ua qhua lawm xwb, ho tus ntsuj ces lawv twb muab cab coj mus them nuj them nqi raws li lawv txoj kev chim ua ntej lawm, es Zeb thiaj li tau tag sim neej li no. Dhau li hnub ntawd los ces Pob Tsuas thiab Npis nkawd thiaj li tsis tau luag mus laij qhov twg ntxiv li lawm, thiab kuj tsis tau luag yuav mus nce rau lub roob uas lawv mus zaum no los ib zaug ntxiv li lawm. Tsuas yog mus laij tej nyuag qab vaj sib taug raws tej roob tej hav tej liaj tej teb ntawd mus mus los los lawm xwb.